Vai ci sto, se vogliamo iniziare adesso Sì, fammi c'entrata una duo qua Una bella duo, una bella duo A me domani mi dovete pure il Perugia Forza Perugia, sempre Sì, prima andiamo a sabbie Sabbie? È tipo mezza pinnacoli E infatti mi sembra un po' pinnacoli È un ibrido tra pinnacoli e borgobislamo Bello, bello Ah, ma te sei già fuori? Ti do una mano? Madonna Ok, è morto, è partito Vabbè, l'ho fatto solo 3 kill Ma già sono morti tutti qui Ah, no, infatti c'è un tipo qui davanti Ma Morto Me l'hai, me l'hai spaccato davanti agli occhi Era scherzo Oh, oh, spari C'è un tipo qui Eh, mi ha distrutto Oh cacchio Eh, mi ha fatto, però è rimasto da solo È qui, è qui Sì, spamma, spamma Fatto Vai, a posto Devo prenderti la scheda Vai, prendi la scheda Eh, no, le macchine Si, camper, camper, aspetta se no Mi sa che se ne sono andati, zi Cioè, perché se scendevano dove si avreste due senti passi Sì No, ce l'ho davanti Ce l'ho davanti, stanno a fa benzina Stanno a sabbia, stanno a sabbia No, no, no Uno fatto No, no, no Oh, cazzo, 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 cazzo Dov'è? Sta sopra il tetto Eccolo Eh, ci è venuto in faccia Vai, è morto Ah Oh, oh, là davanti a me Sanno due davanti a noi, eh Ah, qui? Vittato Allora, uno è guanile Ok, ok Ho fatto due hit a un tipo Uno l'ho ucciso, uno l'ho ucciso Manca solo quello Non ha una bella mira questa Ah, sta col cieco il bastardo, eh Se no, aspetta, prova Ok, vittato, vittato due volte Assedio, assedio, assedio Vai, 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 vai Buono Ho un altro Occhio, zi Altra kill Cazzo Oh, no, c'è la sif, la sif, la sif Oh, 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 oh Sparano, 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 sparano Non mi sembra molto forte questo Sono in due, sono in due Quello lì è bianchissimo È volato? Ah Eh Ok, un atterrato Oh, cacchio, perquisito Oh, no, no, via, via, via Rompi il muro, rompi sto muro, rompi sto muro Non ce la faccio Ma forse sì Perderemo da eroi, dai C'ho almeno dito io Buono, buono, buono Anzi, restami Eh, non ce la faccio, ti son morto Vai, corri, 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 corri Ma ce l'avevo anch'io in realtà Potevo farlo anch'io, vabbè Oh, ce n'è uno davanti Oh, gli hai fatto il culo Occhio, occhio, occhio Eh, quello però c'hanno il cecchino là del mandorodiano Porco Io direi di riprovare a tu Il ridato che è andata bene Non c'è nessuno C'è qualcuno sotto di noi Ok, faccio un po' di materiale Azi, serve una mano Una a terra Eh, ovviamente Sono qui Viola su roba intanto Oh, spari davanti a noi Arriva Ah, è lì Non esce Pezzi di merda Via, si push Dammi la tua roba, bastardo Ma se lo faccia lei è quello Se lo faccia lei è un cazzo Ma non mi lasci questa responsabilità Dove invece me la sono fatta? Nelle palle Oh, altra gente là Provo a cecchinarmi Ah, ma là ce n'è un altro Ma non l'ho hito Ma sta scappando, niente Allora, dottore Io vedo tre persone scarsissime Cerco di farle Ma io con cecchino sono negato, cazzo Pushiamo, pushiamo Hittato uno A terra Ce lo stuccavo questa Bono Dai, che fare la gente Fatto un altro L'ho carriata L'ho carriata Eccolo Non stare attento Bono Sparano Per non farci Dai, come ho fatto a non hittarti Ah, l'hai esploso te Bono Andiamo in safe, che è allontano Oh, sparano Vitti due bianco Ah Oh, gente, non vedi Arriva Manuel Ma è morto Ma, oggi, ma Gente, davanti a me Bono Dove? Non lo vedo Oh, ce n'abbiamo uno davanti Io lo sto pushando, eh Morto Sì, sì Oh, davanti a me Arrivo Ma questo ci stava andando col cecchino Fatto sette persone Ah, pass Io delle cichille, lei quattro È stata una bella partita Comunque vado Ecco, davanti a me uno Arrivo Prova a fare il giro Eh, lo sapevo che stava là Mi scarico la mitraglietta e vaffanculo Madonna, quanto l'hanno nerfata la mitraglietta Ah, sì, scendi, buttiamolo giù Eh, tost Hittato di nuovo Eh, mi sono fatto malissimo, zì Bastardi Ma quanti so? Eh, no, zì Ma da sopra e da sotto poi Eh, vabbè Ma non mi hanno tirato giù Ah, zì Mi sa che finisce qui La nostra corsa incredibile Siamo 2v1, zì Sì, serio? 2v1? Ti lascio il medikit È diverso È qui, è qui, è qui, è qui Era proprio qui Ma arrivo Però c'è il medikit Te lo sei fatto È una bella cosa Bom Buona Buona Mi è piaciuto sto match Mi è piaciuto Quattordici e quattro gilla Ma Quattro gilla Quattro gilla